But in this case, so many cases has been taken up with him. Done, no? স্বাভাবিক, ডাক্তারদের এগেইনস্টে তো সাধারণত I have heard about him. Some Belai khe hambai ma rwo media person rokno. Miya horo erom je gothona gothika chini rogi hinkhe Uttor Maharanipur ni rogi phaimani oro, bonaji bithi bai naijaknani phaikha na, hinkhe hothat rogi barikha, rogi barikha khe hospital o twi phaikha. Bo hospital o? Chini Bisramganj hospital o. Chini Bisramganj hospital o twi phaimani pore o rugini obostha kahil, aboni karonwi nai refer rwkha. Refer rwmani bisingo public gari bai thani hino, ambulance. Bo jaga refer rwmani bo? Abo GB o. GB o refer rwmani abo borok saka tamoni aro doctor o gari onyo alada gari nai thani hino. Hinkhe tai kaisa sao gari driver kwrwi hinwi saka, tai kaisa saka gari kwrwi hinwi saka. Actually gari tongo. Gari bo tongo, driver bo tongo. Hinkhe driver yathek baijak hinwi sahoka. Tini nukmala driver gari scooty chalokjak se. Ototo gari kisisa injured rok wngkhana, abo tei hoto suti obostha tongkhana. Tophano miyani doctor je borok je kok saka, abo je rugini jati gusti rok abo mani nanani moton ya. Omo hai khe kok salaikha. Khe miya erom je obostha wngkha abo sanani moton ya, borok bo sio hai se. Hinkhe olo ang last o thangkha, thangwi kwchar majaro thangwi abono kuno rokomwi sawi bujogwi nai wngkok khalai ri rohor laikha abono. Hinkhe aboni bagwino tangwi ambulance kwrwi wng, tangwi driver kwrwi wng, obono sinani bagwi tini thangkha haini hai hospital o. Hospital o thangmani khe driver khoroksa hinwi sao. Hinkhe driver khoroksa kun dine 24 ghonta duty rwnani sombhob ya. Tei alada driver kwrwi hinwi sai tongo. Hinkhe tini oro office o phainai phaimale, CMO office o officer bai malai phaimale tamo saka driver alada tongo, narakjak, stand by tongo. Phiyaba bora stand by driver no borok nahar laiya. Omo hai tai kok. Hinkhe aboni bagwino ang Je rugi hinkhe thwda thwikha? Rugi hinkhe thwi thangkha. Orono thwikha hospital o. Lermani bagwi? Lermani bagwi 1 ghonta moton wngwi thangkha, 1-1.5 ghonta. Aboni bagwi rugi obostha kail thwi thangkha. Aboni bagwino chwng siwi naina bagwi karon rugi to omo kaisa ya bwle. Hinkhe gana gini ni asai pise borok kwbangma tongo hai se. Hinkhe jekunu somoi rugi wngwi mano. Hinkhe omo hai khe negligence doctor khaikha hinkhe tamo wngnai upai. Rugi teibo thwi thang mano. Aboni bagwi chwng o doctor no nai naimani bini borok bai bebohar khaimani kisa hamtai ang. Hinkhe a hamtai ni karon ni miya walai jaktwi wngkhamo hai se ang sogwi hinkhe. Hoite walaima simi bai thakla khamo, bulai jaktwi wngkhamo. Tobo Kaitorni phan bai, Kaitor chubachu bai walai bulai wngliya. Chwng obono jonogono gana gini tongnai rok chwng buchina nangnai. Chwng tamo khe time to time ambulance manani ba driver manani, oboni bagwi chwng jotono chetona tongnani nangnai. Chini high command o chwng o report no pusok rwna nangnai. Tabuk to media ni bisingtwi nongkhorwi thangkha, kok to obosoi sisinai, miyani gothona no twiwi. Actually, grajyo kisa kom wngkha doctor rokni no. Doctor ni mung tamo? Doctor ni mung tam se kamo? Doctor ni mung kisa naila tam se kamo? Rasik hwnwi doctor ni bumung. Sadikur Rasik. Rasik. Bo to Bisramganj ni. Bisramganj hospital o. Bo to nai tongnai bo ta na? Nai tongnai bo. Koita rogo patimung pati khna o patimung? Miya patimani khe 8ta, 8:15 ni bisingo. O patimung. Miya ang nije aro 12ta poisa ma tongkha. Tini CMO bai je oro phainai malai phaimani tam kok saka bo? Bo sao kaham tongo oro. Driver alada najak tongo, jekunu emergency hingkha khe driver naharwi rohornani abo hai rok bebak tongo. Phiyaba borok abono grajyo khailiya. Tabuk chini bwskang saka kok, borokno saraka, borok samani khe borok samani aro oro CMO office, officer bai samani juda, chwng bai kok samani juda. Tini o doctor ni omo hai khe nukha. Aboni bagwi takhukrok chwng sichar nangnai, omoni twiwi chwng rugirok jekunu somoi phaikha hingkhe tamo wngnai wngya, abo to kebo guarantee rimaya. Aboni bagwi chwng ambulance kaham khe mana nango, doctor bo bebohar kaham mana nango. Karon doctor bebohar hamya wngkha khe rugi logi logi thwi thango. Aboni bagwi miya thwi thango. Aro se oxygen rwkha koto kisi yokha kha khe bo boro tong sini ma last o omo hai obostha wng thangkha. Aboni bagwi kok tei kwbang salia osuk jotoi saino jotono lukurokno hambai.